Edza nɔ pire sɔwu nene. Ena no le gblɔ na mi be mi nɔ révolté dès maintenant. Mi nɔ révolté dès maintenant. Mi ɖo la nɔ révolté. Parce que bientôt, on a coupé TikTok en temps le loi. Parce que le problème TikTok, elle est un problème, voilà, yo. Donc, on a coupé un. Parce que, quoi, ne yo, na mi vitu kuidea, mi me le hon, mi me le gblɔ po, o coupé connexion na mi, mi nte le bon, mi nte le, si be, ele 20 000, mi abe business au blé, voa mi nte le no révolté. Si be, awu ene gouvernement to ba hu. Donc, ano le kpɔ bena, o le we adzumevi ŋutɔ, o me le conscient ke o la nɔ révolté wa. Donc, a gouvernement la nɔ xɔ nu le mia si vivivi. E la, enu ko wɔ ne miatɔ ku mianɔ va yi wo di mi ɖo mea wɔwɔ. Enu ko wɔ ku miatɔ ku mianɔ di mi ɖe mea. Mawu la wɛ, Mawu la wɛ, Mawu la wɛa. E na kaka mi quoi? Mi gblɔna bena, on est né dans la peur. On a été élevé dans la peur. On a grandi dans la peur. Et nous, et pour le gouvernement continuer les héros. Mia jeune normalement, en temps normal, nous, on mi doit des dangbe, mia mouille dangbe. En temps normal, là, on est né dans la peur, certes. On a grandi dans la peur. Oui, vane mi va signer, mi antone susu va huna mia, mi la de peur, on so dangbe. Voilà, mi ba mla idome. Jeune inconscient dans le loi, mais, mia o que les filles, on a battu, on a mis nya, oh, mi bon, mia va ouais. Va nya que les filles, nyemle du connexion ba yo. Atom le umo. Ne nous yo keke mi le wa, mi abe bien, mi abe lendemain meilleur, mi abe vieux. Ne on ba no sibere ke mi ami no le lo me va yo. Enu kenti mi va lo ngbogbo. Nu kenti mi va le oni yo, ne lo me ba te changer. Et nous wa trop chicha wa te no tout faire ne chicha. Bientôt rentrer à yato lo. Bientôt rentrer à yato Ne no le tune school faire, ne ne o le tune chicha o le school. Salaire misérable. Chicha o et nous quand no chicha o le tout fait non. O le tout 25 000 non, alors 50 000 non par mois. Pourtant chicha o nya medo ke o non tout fait non. Si be o non tout fait non parce que chicha o ne jeune vie ma te trop délinquant plus tard o et sera chicha gbo. Ne jeune vie la va tenir président plus tard et sera chicha gbo. Chicha wa construit l'avenir des jeunes. Voici chicha o ils sont mal payés. On est très mal payés. Les lois mais. Voilà comme nous sommes vifs. Fanya si ben tawa kele funu fi. Be school mai. Kaka voye be akpo. Voix jeune vie ke chicha re doa yareta kaka be va xɔ be diplôme. Va nyi ndea. Gbogboro le lomea. Odi oxɔ diplôme. Yo va o va oxɔ diplôme wa ntɔ tsa o mjate ve no diplôme wa ntɔ tsa o mja kpɔ be dɔla o. Amo le lome gbangba oxɔ diplôme sɔwu fanya si ben tɔ tsa voa. Zemi jɔ le kule fun le. Normalement chicha wa ils doivent être bien payés. Parce que ne jeune mate va délinquant wa, c'est grâce à eux. Encore une fois, enseignant, wa tɔ le kpɔ le funu. Jeune ko le yi campus, mi be le campus ko tɔ mi le onu keke Ne mi se révolter gbe wa, mi le gblẽ mi ne mi se révolter gbe wa. Et son menga nyona mi. Mi avait diplôme ne serviront à rien. Mi avait diplôme ne les diplômes ne serviront à rien. Mi le gblẽ na mi. Encore une fois, regardez. On prend encore les mêmes bouillabaisse pour recommencer. C'est-à-dire les mêmes bouillabaisse. C'est-à-dire les Jibé Bawara, les Adjourouvi, les Kaïdogbe, tout ça. Oh, bah, trop sort au gouvernement, mec. C'est vrai, les mêmes merdes. C'est-à-dire attendre pendant 4 mois qu'on a constitution, qu'on a 4 mois, mois de mai, mai, yo, mai, juin, juillet, août, septembre. 4 mois. Fanya Sibe, encore une fois, tu ne fais que valider le fait qu'on te dise que tu es incapable et incompétent. Et nous, Kémi Boulonawa, tu ne fais que valider, tamponner ce qu'on est en train de te dire. Parce que patienter 4 mois pour nous pondre encore les mêmes merdes, Gilbert Barara, plus de bientôt 20 ans. Barara, ministre. Combien de temps, ben, ministre? Gilbert Barara, presque 20 ans, ministre. 20 ans presque qu'il est ministre. Vous imaginez? Fanya Sigbe, et Madame Nyakade l'a dit, si on veut toujours laisser Fonya Sigbe gouverner le pays, ça ira toujours de mal en pire. Il n'y aura plus rien. Parce que 20 ans, on prouve. C'est pas les 5 ans ou les 10 ans à venir qui fera quelque chose. Magbate, Nkebe Gbate apporté. Talon blé, talon benare. Ne m'y laisser président de au pouvoir longtemps, il n'est plus efficace. Quand vous laissez un président au pouvoir pendant des années, il n'est plus efficace. Il n'apportera plus rien. C'est pour cette raison que Ford doit dégager. Parce que, nous, avons les vieux. Mi sera ministre on nomme wanto be onde kaka. O onde grave. O wanto okpobe yo nommé ministre au kweto. Même maire d'Okpo va pondre d'Arifier. Les mêmes incompétents et pour baso d'Arenami. C'est toujours les mêmes. La minorité pieuse, c'est toujours eux. Ils sont encore au pouvoir. Wanto au balai. Au balai. Quand on vous dit, tout ce qui est unir, c'est une merde. Tout ce qui est unir, c'est de la merde. C'est pour ça que unir on on a nous que. C'est pour ça que avec Chamo pour wabe et campagne ils sont allés chercher les délinquants dans les quartiers, les merdes dans les quartiers. Ameko qui peuvent être les nettoyeurs de pompes. Amo ko la tout tout uname. Amo wawe unir avec s'associer coup. Amo pareil, mais quand on est miliciens là, quand on dit un assassin n'est jamais beau, c'est vrai. Regardez les miliciens. Mais quand on produit non là. Hein? Ben, sentinelle du peuple. Encore, ils font partie de unir. Hein? C'est Fogne, ça c'est le coup de Fogne Assibé. Fogne Assibé, bah, c'est la même chose. Mikora, à Chikangoro, Mikon Kumenera, et de Kewan, produit, de, Amere Diebevi, et 9 mois de grossesse. On va me dit, truc, pain, truc, l'homme. Regardez-moi ça. Et unir. Et toi, Fogne Assibé, tu vas t'associer ton image avec Ashikangoro. Toi, Fanya Sibé, tu vas t'associer l'image avec cette merde-là. Hein? C'est parce que toi aussi, tu es une merde que tu t'associes avec une merde comme Ashikangoro. Parce que toi, Fanya Sibé, si tu étais propre, tu n'allais pas t'associer avec des merdes, des gens comme des miliciens et tout ça. Raison pour laquelle tu dois dégager. Et nous commis les amis. Benade, tant que Fanya Sigbe est au pouvoir, rien ne changera au Togo. Parce que merde de Mebenona. Nemi le quoi bon le domo. Hôpital Sylvanus Olympio. Toko est dans un état comme ça. Nyato mikpo. À quel moment nous nous là Georgina? À quel moment et nous tu veux là il dure mais tu mais là quoi toi. Quand Fonya Sigbe unir s'associe avec les gens comme Ashikangoro et les miliciens me produit à quel moment toi Fonya Sigbe unir vous allez vous associer avec les miliciens comme les Ashikangoro et consorts, les merdes, les saletés comme ça, les villageois, hein? À quel moment Miyabate va changer pays de, Mila mettre pays au propre, Bate ressembler de. À quel moment et nous la te ressembler de? Hein? Et na loamea saleté de. Parce que Unir aime la saleté. Unir à nous podi podi dzɔna dzi nɛ. Il s'entoure toujours avec des saletés. Unir hein? Unir hein? Et voilà ça. Ne unir et là notre Togo be dzoa. Attendez-vous à descendre encore plus profond dans la boue. Ne mia jeune les lois mais mimdia se révolter wa. Attendez-vous à descendre encore plus profond dans la boue. Unir, c'est comme le fond d'une poubelle. Est-ce que vous connaissez le fond d'une poubelle? Mi va so mi abe poubelle o. Mi a des gbe ko le me ta ko to mi a kpɔ fond là. Unir, c'est comme le fond d'une poubelle. Neno le wa. Ils aiment la saleté, ils s'entourent de la saleté. Neno, nene, neno te vivre là. Mi le kpɔ be Togo am te le changer wa. C'est pour ça qu'il faut un changement réel dans ce pays. Changement de la nani. Unir à le cochon néné. Unir, c'est comme le cochon. Kokoli mais, on dirait à vivre les. Kokoli vivent dans la boue, ils se plaisent là-dedans. Mi le problème nous on est changer. Mais si réellement, Faure Gnassingbé, et Nyanyode, be les dit changement, mais pendant 20 ans, on se tue à te dire que rien n'a changé. Et toi-même, tu es conscient que rien ne va dans ton pays. Fifia, 20 ans, alors, tu refais le gouvernement, tu reformes le gouvernement, tu prends toujours les mêmes merdes. Les Adjourouvi qui vont sur les chaînes internationales, qui vont mentir là-bas, récupérer proprement par les jeunes. Jibé Bara, incapable de sortir dans son pays pour aller s'exprimer sur d'autres chaînes. Toujours dans le cul de New World TV. Ouais, Jibé Bara, allez, ouais. Comment voulez-vous que le pays avance si vous n'injectez pas d'autres sang, du sang propre? Si ça bug, c'est pas chez moi. Faure Gnassingbé coup de tort, boy. Si ça bug, c'est pas ici. C'est toujours les mêmes choses. Togo Amdia Inkokbero, si la jeunesse ne se lève pas, rien ne changera au pays. La jeunesse doit se lever. Ameko, ça se beya son excellence. Ah oh, son excellence Monsieur Faure Gnassingbé. Et Antoine Mio, monsieur Nawa, c'est parce qu'on te respecte trop. Faible Gnassingbé, moi personnellement je t'appelle Faible Gnassingbé. Amérique Penton, son excellence, moi, ne va y bimer. Son excellence, ne va y bimer. Kaba, kaba, mia nyemi koreji. Hein? Kojo Fovi. Et mi dola no yo. Ndekpe me le changer le loi moi. Ndekpe tombe le changer. Je l'ai dit ici. Je l'ai dit que en coupant la connexion au Togo, c'est pousser les jeunes à aller faire de la prostitution. En coupant la connexion au Togo, c'est de couper le business de tous les Togolais. Parce que la plupart aujourd'hui vivent de ça. Vam le mainamio. Togo, faut y asibe le mainami to. Mou le mainamio. Va, Togolais en toi, c'est comme si vous vous plaisez dedans. Éducation qu'on a mis, so kaka gberegbe ami tati so dangbe. Togolais ni amedea et nous fitukure jo djena nume jo djena kumene. Et nous kena et nous on va les nami problème egbe egbe hein. Yaku Togolais mais là non et dans les caméras. On prend un Togolais et un Camerounais. Mais il est dans les caméras. On les tout 10 000 amis, 10 000 francs. Que Cameroun là non milité, mais patron a augmenté le salaire na yoa. Togolais lui se plaît là-dedans. Oh, ya non et ton tu as dit. Non non, ne patron en toga me va sonner pour la dagare dina yo. Patron hein. Moi Il sort de l'argent dans sa porte, mieux il se porte. Hein? Hein? Le patron, moins il sort de l'argent de sa poche, moins il se porte. C'est pour ça, Milano pas manifestation au France, il y a manifestation. Autant rentrer du volo. Il y a quoi bientôt en France, ils vont encore annoncer des manifestations. Grève. Grève et John. Grève des professeurs, grève de RATP, grève de il y a syndicat. Et John Adjino, oh, on a grève, il y a un barabara, les France. Oh, on a un en manifestation 10 septembre en France. Et on va annoncer. Bon. C'est ça. Et nous, qui nous allons changer, vous devez comprendre. Et non, on a manifestation sur manifestation. Mais oui. Nemi Bunabe, Fanya Sigbento, Nemi Mle Tito, il est de lui-même, il va changer le Togo. Non, il va changer. Et doit, si le peuple en là, peuple est la tité, il est nous l'a changé. Comprenez ça comme ça. Comprenez ça comme ça. Mileme kaka. Sur l'habitateur premier, si Dieu le miagbon. Eh Dieu le miagbon. Mi to le luame. Parce que ne luame le nyoa, nja Dieu le miagbon. Amo fok be siak bele visa. Amo fok be siak bele visa. Parce que le Togo, ça va très mal. Ne noa le nyoa, nous quoi amola be le visa le jour. Ne noa le nyoa quoi amola visa le jour. Hein? Et nous le nyon le Togo. Et nous le nyon le Djouamo. Jeune, midola non révolté. Pour que ça change. Nem bien mi ame gbogbo mi le lome ifia. Mi ame kon le lome. Egbe mi la te mi do hope. Mi la te no gblɔ na mi ame miawo kolo combat le fie. Mi la te no gblɔ na mi be miatɔ mi gbɔ va miava wɛ. Miatɔ mi gbɔ va mianɔ mia vitukui adi. Non, vous êtes hypocrite. Mianɔ vitukui adi ao adze. Mi le vitukui adi o parce que no bio mi be lo amea et nous le nyoma mi la be ao. Et nous am le nyo le lo amo. Et tu me viens pour la glen. Et quand je vois aujourd'hui, comment il s'appelle, voleur de poules, VDP, voleur de poules qui crie maintenant sur les réseaux. Ouais, aujourd'hui je vais parler. Et même, je sais pertinemment que ce que je vais dire, ça va me coûter la prison, mais ça va me coûter la prison, mais je vais quand même parler. VDP, c'est maintenant que tu te réveilles, mon petit. Hein? Voleur de poules, c'est maintenant que tu te réveilles. Hein, vous allez vous rallier. Hein? Vous allez vous rallier. Mais j'ai vu que Zaga t'a bien récupéré cet après-midi. On t'a bien chicoté. On vient Sobo maintenant, via Kogo maintenant, et on est propre. Hein? Et on a non, il réfléchis. No diamé de bunata mais on va non anya no honvi avant non lécher cul d'anus de faible Gnassingbé. Hein? Tu es toujours là longueur de journée à laper l'anus de Faure Gnassingbé VDP. Hein? Faure Gnassingbé mou enyoroa. Au lieu de dire les quatre vérités, tu es là à lui lécher l'anus. Non. On doit Bounabe les mêmes. Dis les quatre vérités à Faure Gnassingbé. Hein? On sait comment? Zaga t'a déjà récupéré. Donc, et nous que Ndjibé Mak Blonami les filles, sachez encore une fois que si le Togo doit être libéré, ça doit venir du peuple. Ça doit venir du peuple. Ndaso Amérique bon. Peuple antoye, ameko le lomea. Ouais, on a révolté. Si vous voulez du changement, c'est pas que dans la bouche. Hein. C'est pas que dans la bouche. Il y a changement là, souvent. Dès lors que le gouvernement a coupé la connexion, c'est de pousser les jeunes à aller faire la prostitution. Et il a mis les points, des vidéos qui à même avec 100 francs, hein, on te les plaît lubrifiant. On va les tout le temps. Et temps. Sigbe ame ɖu dekudesi sans viande le anyigba. Mu nya lɔ kɔklɔ fosume le ƒoɖi. Tu gbɛdru kɔ ɖe alɔme. Sɔ le titi aʋlaka ŋuti sɔ do ame ɖe ke fɔ fu pendant 9 mois dzi ɖevi le kpo edzi. Amewa un illettré. Eh? Tsã la va mlɔ anyi ɖe ame ɖe be vi dzi. Nya nyɔnuvia ekpoe ebe nu wɔ zizi nam lo. Ebe nu wɔ zizi nam. Je sais de quoi je parle. Et nous yamea, vu que Chikangoro lui-même, c'est un inconscient. Tu es nyɔnu ame ke egbea si be magba te nɔ to la home oa, c'est la fille. Nyɔnuvia. Et elle me fait de la peine. Et Gaba Nanya, et Gama Nanya, c'est parce que ses parents aussi n'ont pas les moyens. Parce que, hé, miato, obe nyɔnu ŋutɔtɔ qui a les moyens, nyɔnu femme battante ɖe ŋutɔ, la te va mlɔ anyi ba Chikangoro wa ne va mlɔ anyi ɖe dzia. Hein? Ça, c'est la faute de Faure Gnassingbé. Hein? Faure Gnassingbé. Eh bien, faute, hein? Couper la connexion. Pousser les jeunes à aller faire la prostitution. Hein? Ouais. Sinon, nyɔnuvi wa, hein? Ne dɔ ɖe be le wɔ, ŋutɔ le ele ga le vɛ si, ega le si, ye be le wɔ ebe nua, ma va ta tsi eɖokui ne Ashikangoro ya gbeɖe gbeɖe gbeɖe. M le possible. Ye vous allez voir que unir ou même en temps normal, le gouvernement doit s'auto-saisir de cette affaire-là. Hein? Normalement, et nous, toi, gouvernement, policier, on t'a au-delà, tu veux, Ashikangoro doit être interpellé au-delà les pour lui poser des questions. Voilà, on dit Kendo Menolo, parce que nous, quelqu'un, mais elle est donc unir, dit, unir, non, le nous bara, au protéger, now. C'est pour ça que dans unir, si tu veux vivre dedans, il faut savoir bien voler. Nous, on y a fififia. C'est pour ça que unir s'entoure toujours avec des brigands, des voleurs, des assassins. Nous, on y a bevu, on y a fififi, au produit, on a non unir, mais. En temps normal, Ashikangoro doit être interpellé. On doit poser question d'eux. Nyɔnuvia ŋutɔ tsã ɖo la porter plainte pour savoir de kɔ kaka enua bɛ da ɖe fún wa. Ame ɖe Mao aussi. Pareil. Mao. Oh. Mao. O tsa nye nya be egbi me ƒo ɖi nɔ nene o ɖe Mao. Oh, nye nya be wɔ nu da kalapa gbe o me nene o ɖe. Mbu ame nye ɖeka pɛ kpoe. Mao. Nye nya be wova le ɖe nu o toa. Si be eh. Ame ka nu ya vɔdzɔ be Mao. Donc, avant d'être juriste, tu étais un partouzeur. Va détourner moi. Non, Mao Benouadia. Je pense que je vais même demander au mouvement M66. Je vais faire une doléance. Qu'il m'accorde au moins une fois dans la semaine de faire ce que je sais faire avant. Je vais demander. Zagabambo, Kodjovi Togen, Romo Mokonzi, s'il vous plaît. J'ai besoin de ça. Ma vie en dépend. J'ai besoin. Hey, sur Mao, laissez-moi au moins Mao. Hein? Laissez-moi au moins Mao. Oh, au moins ma gblẽ. Nye ŋgba te le lia live wo me tsã va le wɔ nuɔ. Kaka mbe ma lia live me. Ne ma va do nua me ɖe be nya me vi ɖe. Oh, be, descends. La lutte d'abord. Reste concentré, tɔgbe vi kpese. Donc, bon, ŋutɔ dzɔna le xɔa me. Eh, ŋdo tan ɖe me. Il n'y a plus moyen de faire marche arrière. Mais je pense que j'en ai besoin. Je pense que j'en ai besoin. De temps en temps, j'ai envie de mettre ma bouche dans les affaires. Au moins un jour, m'avait bien appelé, m'avait bien mouvement. S'ils peuvent m'accorder au moins une journée de béret, de temps en temps, ça fait du bien. Zomino Ao, Zomino ame be image o be Zomino tɔ c'était en 2021. Donc laissez-le tranquille, c'est pas Zomino. On parle d'Ashikangoro. Ashikangoro et Benouele. Ashikangoro. Ame sia ame. Enua ame sia ame dzi lo. Ah oh. Eh. Enua le ame sia ame dzi. Ne dzɔ ɖe dziwoa, ya amewo la nɔ gblɔ bena, eh, ya ye mu wɔna nu agbe ɖe lo. Ya ye mu wɔna nu agbe ɖe o. Adze. Ame sia wɔna. Voa, Ashikangoro ya tɔgba le très sale ŋutɔ. Ashikangoro. Wɔ, wɔ, enu ka amewo wɔna. Mais quand même, ça attend. Tout le monde. Nusu ɖe le fie. Ma be mzan attend. Nusu ke le fie la be mzan kpɔ. Même toi, nyɔnuwo ŋutɔ. Nyɔnuwo ŋutɔ tsɔ zana. Mi ɖadzea? Ŋɖadzea? Eh? Ŋɖadzea? Nyɔnuwo ŋutɔ tsɔ zana. Wozãnɛ sɔ tsitsina agbo ŋuti ne nusuwo. O, no, ne su nusu atɔ ŋuti vɔa, woa ŋutɔ wɔwɔ nene woa ŋutɔ. Ashikangoro ya tɔ ame ŋte le ple, ŋte le sɔ 500 francs le ple signal le klɔ nu me nyo ɖo. Nyɔnuvi wa ele trop propre pour Ashikangoro. Ekɔ ŋutɔ pour Ashikangoro. Mais ke mi le kpɔ kudo Ashikangoro yi nyo ɖo. Ashikangoro ya eve yɔ etan le kaka dɔfitowo me. Mu ɖe be yɔ evitukui ɖe si be ɖe ko la da alɔ aɖe dzi ko asɔe vɔ lo. Eya yɔ eto kaka dzɔfito me. Kaka si be adɔkaviwo me tán so le kaka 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 be va dzia ɖa be sɔe to. Fifia ɖe ao mu ɖe be dzo tsi be ee ao eɖe fu ŋutɔ. Et c'est ça là. C'est ouais, o image wa ye unir vers le sort. Be esɔ le ta ɖo unir ŋuti et c'est unir là qui gouverne le Togo. C'est unir là, eux les kplɔ Togoa. Vous comprenez pourquoi le Togo va de mal en pire? Hein? Mi kpɔ ɖe ke yena Togoa le nɔ baɖabaɖa mu le s'améliorer gbeɖe gbeɖe o. Mi kpɔe? Hein? Au lieu d'injecter du sang nouveau dans le gouvernement, hein? Mi kpɔ? Quand vous voyez le jeune wa ke Talon, ye Talon sort, ye be préféré a, yo l'a présenté ne élection. Regardez comment il est très jeune. Mi kpɔ ɖe ke be le ɖa. Regardez la carrure. Et nous, on s'entoure avec des Gibet Bawara. Bientôt 20 ans. 20 ans qu'il est ministre. On s'entoure avec des Adjourouvi, incapables de bien s'exprimer sur les chaînes. Que des mensonges. On va aller d'Adji. Hein? Mais quoi? Amo le wabe étude. Amo le school, le Lomé. Ou le school, le wabe diplôme kweto. Au lieu que ces genres de personnes, on leur trouve une petite place dans le gouvernement kweto. On va aller nos vieux, ame gros. Comment vous voulez? Oh, comment on peut construire un pays avec des bouillabaisse comme ça? Dès que il a trop pays. Hein? Ok, ma vidéo hein. Le gouvernement de la République togolaise est composé ainsi qu'il suit. Premier ministre, chef du gouvernement, Madame Victoire Sidémého Tomega Dobé. Ministre d'État, ministre des Ressources halieutiques, animales et de la réglementation de la transhumance, Général Damham Yark. Au titre des ministres. Ne ame yɔ ye mi be yo dza sɔna woasɔ kplɔ dzoa eh na ame yɔ ye mi be yo dza sɔna woasɔ kplɔ dzoa miatrɔ bu tame so miabe enuɔ dzi xoxo miatrɔ ɖewo dzo parce que ces vieux là nous fatiguent. Ame xoxo nyi miatrɔ ɖewo le kaya dzi kaba kaba. Ame yɔ womdza te kplɔ Togo egbe la kplɔ sɔ ye Togo abanyɔ. Togo amia nyɔ egbe la nyɔ sɔ tant que Faure Gnassingbé mu changer nu mu dégager amewo keke dzo ye ŋutɔ dégager kpe o. Ne mi be gouvernement ne changer a Faure Gnassingbé la nya amewo keke le gouvernement me ŋutɔ la kplɔ wa do. Ame bu yeyewo no trɔ va. Tant que amewo ame xoxowo gbe le nyi kpoa, mia Togo am date ŋkɔ gbeɖe gbeɖe o. C'est toujours les mêmes choses. Les mêmes personnes. Minorité pilleuse a woawo ɖeka ŋkume pɛ koe. Togovi ɖe kpe ŋgba le dzi fɔ nya sigbe o. Togovi ɖe kpe ŋgba le dzi fɔ nya sigbe. Alo mi gba le dzia? Eh? Mi gba le dzi fɔ nya sigbe ne gba kplɔ dzoa pour encore combien de temps? Pour encore combien de temps? Il a déjà fait 20 ans. Bilan catastrophique. Nka be wɔ. Faure Gnassingbé a fait quoi? Ne Togo. Nka be wɔ. Dette. Togo be dette à 4175 000 milliards. Miatɔ mi kpɔe ɖa. Amewo ɖo kpe wodze agbanɔ ɖu fɛ. Wodze agbanɔ ɖu fɛ kpe. Ye en plus ça ɖe, le pire c'est que be ame ɖewoa, ne wova le kpɔ mi le fia, esi be wodi be yewoanɔ se enu ko mi le gblɔa, yewoasɔ perdre temps le edɔ me. Kpɔe vɔ ne enua ba va yi. Enu ya ke mle gblɔ ame kewo le lome mle gblɔ na lɔ. Nya ne mle gblɔ nya yawo kekea mle gblɔe ku veve sese ɖe. Nu ke ŋuti o parce que o ke le kpɔm so lome ame kewo le yovodea waya ils sont à l'aise wole fie wole wɔ woabe dɔ tranquille. O ke le lome mle gblɔ la dette Togo be dette a c'est 4175 000 milliards. Efe wa owe dza va tui lo. Efe wa owe lo. C'est pour ça que ne mle gblea eve nam parce que mia keke mi nya be no va do ga simple banque va do ga le simple banque a etutu aɖe be vena. Ye nu ke na be gba vena sɔwa o dza va nɔ tu fɛ ɖe ke ye o ŋkpɔ couleur o. O ŋkpɔ ga wa be couleur o. Ye o ŋkpɔ réalisation ɖe kpetsɔn. Vɔa wo be yewo do ga wa ne yewoa sɔ construire Togoa. Vɔa ga wa gbogbotoa wo fi sɔ do skulu wa be viwo sɔ do gome sɔ be sɔ do. Par exemple, on prend le cas de Adedje. Hein? Adedje, président de l'Assemblée nationale. Le gars, dans sa maison, on a retrouvé 400 millions de francs CFA. Il n'a jamais été inquiété. Faure Gnassingbé, il n'a même pas demandé à ce qu'on fasse une investigation. Il a laissé comme ça. Adedje, pareil. Le gars, il s'est offert un appartement à Paris, 559 000 dollars, euros. 559 000 euros. Tranquillement. Hein? 559 millions, pardon. 559, 556 000, 556 millions. Mais, amewa, on bien ni adekpo, fifiare. Ma bio miro. Mi buna be Adedje, ento, edɔ ke be wɔna, eye be sɔ ple nua. Ebe fiche de paye, edɔ ko tuna ne. Edɔ ko tuna ne, efe ko tuna ne ya. Efe ko tuna ne ya. Eye be bɔ kaka se ve ple appartement wa. Non, jamais. Edua be ga ko le fi gbe sia gbe ya. Eh? Edua be ga ko le fi gbe sia gbe ya. Eye be sɔ be wɔ nua. C'est pareil. Et ŋɖo enia ɖokɔ ne ma. Oh, ŋɖo la va préparer nu to ya ma yɔ ame yɔ na mi. Ma yɔ gouvernement me. Wa be viwo ko ɖo ɖo ɖa Maroc. Wove le wa be étude le funua. Kudo mia be ga. Ndza va yɔ ŋɖo wa be enu ya keke le fie ŋgbana wa. Gouvernement gbogbo tɔa wa be viwoa eɖewo yi Maroc. Wove le wa be étude le funu. Eɖewo le France, wole Amerika kotɔ. Fifia ame kewo keke le Maroc a. J'ai leur numéro. Mloa be même immatriculation le suku la. Donc à nous que wa. Je pense que il est temps qu'on leur passe un petit coup de fil. Ne míagblɔ nɔ be woabe enu yɔ woabe identité koe tɔ keke le mía gbɔ ye míatrɔ gblɔ nɔ woatɔ ku woanɔ be nous aussi on lance un mandat d'arrêt contre leur enfant au Maroc. Ye míawo ya sibe míyave to marocain wo dzi wola s'occuper na woabe viwo parce que gouvernement mafia RPT uni wa o lancé mandat d'arrêt contre míawo míate mi trɔ lancé contre woabe viwo parce que ŋtsam le fi ame ɖe be vi nyi Kɔdzovi to gɛlɛ fún ame ɖe be vie Zaga ame ɖe be vie Romeo ame ɖe be vi be nyi donc míate mi trɔ lancé mandat d'arrêt contre miabe viwo masɔ eni abe viwo sɔ fiɔ mi ŋkɔ ke ŋutɔ ŋlɔ nu ma ŋkɔ ke ŋlɔ nu ya gake me ye adzuruvi va yi France a adzuruvi vɛ le to ne autorité o le France bena miatɔ mi nya be Steve Rouillard. Steve Rouillard, c'est un jeune Guadeloupéen qui a été interpellé. Est à la prison civile de Lomé. Voilà, c'est un Français. Adjuruvi vers le tonné gouvernement français. Be no le dit be yo axɔ Steve Rouillard no livré miao na yo ne yo genre échange quoi. Donc c'est M66 et Ferdinand Ité et les autres Mathieu Gnassingbé et tout ça, c'est contre. Enfin, il veut qu'on échange. Quand, genre, nya enyambera de rançon benye alo, njema nya nu ke benya, be mi le échanger. Genre, France ba somi, son ami, ne mi sort Steve Rouillard, parce que lui il est français. Hein? Si be, alors, gouvernement togolais, mafia, hein? Gouvernement togolais, hein? Si be, tagbo kuna mi kaka so ya ce point là. Gouvernement togolais. Mais il est aussi bête à ce point. Il avait négocié kudo gouvernement français. Mais en échange de Steve Rouillard, il faut qu'on vous livre M66, Ferdinand Ité, Mathieu Gnassingbé et les autres. Gouvernement togolais. Un gouvernement mafia. Un gouvernement mafieux. Vous êtes à vomir, vous êtes des lâches. Lâches au mini le gouvernement avec quelqu'un tout ce temps que vous êtes. Nyami Kobe, France. Là va Sododa. Les Lomé. Un pays qui pratique la torture. Miami Bounabe, France là-bas, les mi quoi Somidoda. Mais mi, oh les dit mi. Vous êtes bêtes. Mais les bêtes, vous êtes des incompétents. Hein? Mais il est incompétent. Et à Djourou-Victoire, quelqu'un qui se dit avocat de formation. Et en plus, le pire, c'est que, est-ce que réellement il a eu son diplôme? Parce qu'on l'appelle maître Adjourouvi. Maître Adjourouvi. Est-ce que vraiment tu as eu ton diplôme d'avocat? Ou tu as juste la formation? Parce qu'avoir son diplôme et avoir la formation, c'est deux choses différentes. Hein? Est-ce que tu es diplômé? Parce que, pas encore, hein, ils ont marqué maître Adjourouvi. Tu es juste avocat de formation, hein? Tu n'es pas diplômé. Hein? Donc tu n'es pas maître, tu es monsieur Adjourouvi Pacôme. Monsieur Adjourouvi Pacôme. Tu n'es pas avocat. Donc quand on appelle les enfants Gbedi, maître enfant Gbedi, ça te plaît. Hein? Mais tu es trop bête pour être avocat. Tu n'es pas intelligent. On est trop bête, non? O ma te nyi avocat gbe ɖo. O se gɔmea? En plus, le pire, c'est que Faure Gnassingbé, le PCM le plus incompétent, tu vas nommer Adjourouvi ministre des droits de l'homme. De quel droit tu parles? Parce que le gars, il est avocat de formation, tu le nommes ministre des droits de l'homme. Hein? Donc, moi qui suis ici, un ancien militaire français, que m'do grade de caporal avant de quitter l'armée, j'arrive au Togo, je pense qu'on peut me nommer colonel Agbodjan, colonel Togbevi PC. Ben oui, parce que j'ai fait l'armée française. Parce qu'il est inadmissible que tu nommes quelqu'un ministre des droits de l'homme, quelqu'un qui a eu juste la formation d'avocat, tu le nommes ministre des droits de l'homme. Moi qui étais un militaire français, attention, hein, d'autres qui me comparent au, comment ça s'appelle, ceux qui font l'armée, qui sont des sans-papiers là, sans-papiers au Kova, au Nani à la merde. Légion, voilà. Ceux qui me comparent à la Légion étrangère que toi. Moi, j'ai pas fait la Légion. Hein. La Légion, c'est plus pour les sans-papiers. D'accord? Hein? Moi, je suis français. Donc, j'ai fait l'armée française. Donc, arrivé au Togo, je pense qu'on peut me nommer général Togbevi PC. Ben oui. En plus, ça sonne bien, général Togbevi PC. Ben ouais. Tellement que ce sont des incompétents. On nomme des merdes pour être des ministres. Ou même chef d'état-major. Hein? Je peux même commander un régiment. Hein? Je peux même commander un régiment. KRT là, je peux même commander ça. Quand Kebale et que les Adjido Gomoare, je peux même commander ce régiment là. Ben oui. Tellement que vous êtes des incompétents au Togo. C'est pour ça que le pays n'avance pas. Nkena no amle inko. Mblanami. Mava de apé photo quand j'étais au Mali, j'étais avec l'armée togolaise. Enfin, du moins, quelques personnes. Ma soeur avait photo sans firme. Ma soeur avait photo sans firme. Il y a de cela 12 ans, en 2013. Quand j'étais au Mali en 2013. Écoute ça, j'ai mis des photos. Okay? Elle est appelée disque dur, il a dit. Ma soeur affirmé. Yegbea, à moi quelqu'un, boboto déserté quelqu'un. Boboto déserté. Il faut que ça change. Togo a trop. Togo a trop. Nemi les militaires be. Et nous commis les problèmes be. Miato to me vairo. Miato oto ngbe ya gbogbo me vai. Ye miachami ya to me. Et si ça ne change pas, miabe viola va to me. Ye malheureusement me kole lomé. Malheureusement à me kole lomé. Nkayajo. Nemi mna changement te va wa miabe vio ayake miami duvaya. Vitu kubeyi miabe vio diagba ado triple. Ye owo kenyi eno ole pom fifi alo kenyi to ole poma. Ola dibena yebe vi baba douaya be triple ke le douebe. Ola dibe be vi ne douaya ke ye le doua. On m'a dit gbero. C'est pour ça que rola to la je mome. Maman oh et nous ami le blanc hohoa. Lui ti ami le blanc hohoa. Maman oh kola simea. Mime le pom ya ba action oh. Mime le pom ya ba action oh. Ya ba action que le clair et net. Nemi na jour mime le va simeo. Asia me pronaya. OK. Voa mi dola to la ti mome. Mi dola to la ti mome parce que a roi kemile wa mi aba roi mi mi le. Na ne edzidza ya si amewo ɖoa, mi ŋute sana ɖe kpo. Asiame ɖɔna, vɔ amewo wogba va xɔna ga le mia si, mi tuna teƒe tsi. Ŋɖe nyi be wobe ma si le kpoa mi la bɔbɔ da ɖe anyi ɖe axome. Wobe ma si le kpoa mi abɔbɔ na anyi ɖe axome. Ŋke yo. Mi la to la dze mɔ me. Ya. Enya kɔ. Fi ke mi caresse mi sɔ ɖo ya esu nene lo. Fi ke mi li asi mia ŋuti ɖo le ya, mi ble mi ɖo ŋuti caresse mi kpetɔa esu nene lo. Oh, 3 mois de caressage. Oh, 3 mois de caresse. Mi caresse mi kpetɔ ble mi ɖe ŋuti mama o miawoe nyi nua kpetɔ. Oh, ŋke yo. Mi to mia dze mɔ me. On vous a dit, mi gblẽ na mi. Mois de septembre ya mea, date bu gbagbana. Eh ben oui, date bu gbagbana. Tant que Faure Gnassingbé ne dégage pas, il n'y aura jamais la paix au Togo. Et on est non, et ni amenami. Tant que Faure Gnassingbé ne dégage pas, il n'y aura jamais la paix au Togo. C'est pour ça que chaque mois, il y aura toujours une date. Hein? Et Vikebe, il est normal d'un alors, hein? Et d'un. On doit toujours les fatiguer. Faure Gnassingbé, tant que tu ne libères pas les Togolais, il n'y aura jamais la paix au Togo. Même, ne mina date de manifestation. Si gbe ɖe ko ŋutɔ wɔ enyi sɔ, wova bloquer amewo le woaba xomɔnu, woaba gbomɔnu, wova bloquer woƒe tɔwa. Sache que ame ɖewo le gblẽ, oh, on les a maîtrisés. Ah, tu n'as rien maîtrisé du tout. Encore une fois, tu salis ton cul. On le produit bimene de Kobali. Déjà que c'est très sale, tu salis encore plus. On les privé à mon leur droit. On les privé à mon leur droit de marcher même sur le trottoir. Tu prives l'être humain de sa liberté. Et moi, mi kpɔ be na amewo le kpɔe le duta, wola be ɖe ko ava bloquer ame. Et même madame Nyakade, ebe aŋlɔ nu lo. Esɔ, ŋkpɔ be nuŋɔŋlɔa. Ame kewo mianɔ fie, ne mi dza Faure Gnassingbé be ŋkɔ mia, son excellence. C'est un faible Gnassingbé. Parce que son ex même l'appelle Monsieur Faure Gnassingbé. Miami le funu, il est son excellence. Si vous l'appelez Monsieur Faure Gnassingbé, c'est que vous le respectez trop. Moi, je l'appelle Kodjo Faible Gnassingbé. Ouais, Kodjo Yone, c'est son nom. Faible Gnassingbé, le Togo ne t'appartient pas. Le Togo n'appartient pas à ton père ni à ta mère. Donc tu libères le Togo pour que les Togolais puissent vivre en paix. Parce que, et nous, on se tue à te dire que ça ne va pas. Mais tu t'entêtes à toujours rester au pouvoir. Oh, le pouvoir a dit. Oh, le pouvoir a dit. Les Togolais, si c'est serré. Wogblɔ la be ke ŋgbɔ yetɔ dzakua yetɔ to na ye be prends bien soin du Togo. Comme si le Togo est devenu une propriété privée. Donc, ton père t'a dit de bien prendre soin du Togo. C'est pour ça que tu traites les Togolais comme ça. Hein? Donc, Togo est trop héritage. Togo est trop héritage. Que Faure Gnassingbé ne tchadja kufifia. Elle a légué son darene via. Donc, nene podia no tromi miaoya. Donc, ame content un jour. Donc, nene ne benya. Ame ke be va étude, be ava nyinde ne toku e noa. Ne rêve jamais de devenir ministre de quoi que ce soit ou de devenir même, d'avoir une petite chance de devenir président. Alors que nous que Miami le dîner du mevion. Chacun doit avoir la possibilité de devenir président. Devenir au moins ministre. Et ane nene noa léon. Angleterre, ne Ombe fait partie de cette famille de la reine quoi. Wa on il n'y a pas de chance que tu deviennes roi ou reine plus tard. Donc, on y est d'arriver. Mais le Togo, Togo a royaume, mais trop besoin. Yekpo, même notre famille, pour bien là. Et il y a quoi? Hein? Mon ya demaka tikoname. Mon ya sigbe ya demaka tikonam. Egbea, mva le gbale ŋlɔ. Fɔ nya sigbe. Evi nye tsɔ la gba ŋlɔ me kɔ. Mais quand nya sigbe kɔ ya gba ŋlɔ. Fɔ nya sigbe, c'est pour ça qu'on te dit de quitter le pouvoir. Ça, c'est très facile à comprendre. 20 ans, frère. 20 ans. À un moment donné, il faut savoir partir. À un moment donné, il faut savoir quitter. Fifiare. Bon. Si parce que tu as peur, si jamais tu quittes le pouvoir, que tu sois traduit en justice à la CPI. Mais n'aie pas peur. Mila te discuté, nous, Mila blemia segomé. Non, si réellement tu parles de toi-même, CPI ben Si jamais tu parles de toi-même, viens faire une annonce. Tu dis au peuple togolais que toi, Faure Gnassingbé, que tu décides de laisser le pouvoir. Parce que les Togolais ne veulent plus de toi. Frère, on va te laisser partir. Hein? Miami a tati onadio facilement. Fifi, on les trito les nommés. Faure Gnassingbé, tu as perdu 20 ans de mon année. 20 ans. Miame ko le kpɔ la eve ya mi de 20 ans to le miabe peme. Ye mi la nyanya kento mi le gblɔ. Mi de 20 ans to le miabe peme miakpɔ. Vous imaginez? 20 ans, et mi de toi. Quand je vois ce pays-là, quand je parle avec mes amis camerounais, ivoiriens et tout ça, j'ai du mal à bomber le torse, à lever la tête et bien parler de mon pays. Mbobonatae, parce que j'ai honte de parler en bien de mon pays devant les autres. J'ai honte. Nkpɛn nkpɛn les change. Et que mi va consoler Namia Dokoa. Quand on parle de foot, on dit ouais, nous aussi on a des bailleurs. Mais un farfelu comme ça. À moi, tiens, qui vient demander des miettes au gouvernement pour pouvoir organiser un tournoi. Amédée, tiens. Ouais, ou à des bailleurs, les douamés. Ou interdit non ben stade. Alors même, ne serait-ce que d'aller t'asseoir aux côtés de ministre des Sports, mi blonyan les douamés. Oh, avion va faner Togo vio le fier. Avion va faner Togo vio. Yemi be yo, le normal o. Be wa débat on là en tête des FTF a. On là en tête. Voyez béa. On sort Togo vio ben koumé. Ça va titi anima. On l'obligé. Ne o do date. O do date. Pour manifester les droits, parce que nous, on les tu es obligé d'aller quémander des miettes devant le gouvernement pour pouvoir organiser un tournoi de merde. Vous voyez, il y en a 10 millions, 10 millions. Toi, débat aujourd'hui, 10 millions, c'est Gagbogbo pour toi. Hein? Mais, Dokponou Michel, odededede. Et moi, on toque quelqu'un. Togo, toi. Attends. Et Togo, je viens d'avoir une idée géniale. Je viens d'avoir une idée géniale. Et si on coupait le Togo en deux, on donne une partie au Ghana, une partie au Bénin. Mon ça va. Hein? Ame ɖe ve du nord au sud. Ghana xɔ akpa ɖeka, Bénin xɔ akpa ɖeka. Ame kewo Ghana dzɔna dzi na woawo yi Ghana. Togotɔ ɖe ke Bénin dzɔna dzi na woawo yi Bénin. Mia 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 tibe alo miatɔ munyoa. Hein? Ke sɔwo be mianɔ subir. Et mia gouvernement be désordre wɔn gbe sia gbe. Hein? Et du vutukuan. Vous imaginez? Et du vutukuan. Yanglo agbe sia gbe be si on donnait le Mali à Faure Gnassingbé de gouverner. Hein? Faure Gnassingbé, 20 ans de gouvernance. La dette du Togo s'élève à 4175 000 milliards. Un petit pays comme le Togo, hein? Un petit pays comme le Togo. Hein? Si on lui donnait le Mali à gouverner, mais attends, mais Mali là, mais Mali de que là. Eh, dette à toi, si et y a non colossal. Faure Gnassingbé, tu n'es pas compétent pour pouvoir gouverner le Togo. Tu es très mal pour gouverner ce petit pays. On est très mal placé. On l'a vu en 20 ans. Tu as fait ta part. Tu peux partir en paix. On l'a dit quoi? On sait combien? Tu as fait ta part. Hein? Hein? On te demande pardon. Hein? Sabari, faut partir. Hein? Joe. 20 ans, et sous bon quoi. Neno be awo. Neno be ajo kengba mi anyabo wo. Oh là. Tu as gouverné, oui, on sait. 20 ans. C'est trop. Hein? Donc il faut partir. La honte de ça. Afin d'aider un gouvernement qui s'entoure de la saleté. Et mientôt, mi mientôt, mientôt, mi gouvernement qui est propre, hein, avec une milition, gouvernement qui s'entoure des miliciens. Fifia, au fond, Gnassingbé, on va être miliciens, on va trop sentinelles du peuple. Nous, on les a reconnus. Ce sont les anciens miliciens qui sont aujourd'hui devenus des sentinelles du peuple. Donc, tu les as légalisés. Ok. Ils ont eu quelle formation? Ils sont payés par qui? Hein? Les miliciens d'hier que tu appelles aujourd'hui les sentinelles du peuple, ils ont eu quelle formation? Quel diplôme? Qui les paye? Avec l'argent de qui? L'argent du contribuable? L'argent du peuple? Et pourquoi on voit Maître Enfant Gbedi qui va crier sur les chaînes internationales qui dit qu'on a mis la tête du président à prix? Hein? Maître Enfant Gbedi, ça te choque? Il ne faut pas que ça te choque. Quand on vit dans un pays et que tout le monde a le droit de faire ce qu'il veut, c'est normal que nous aussi, qu'on se charge de la tête de Faure Gnassingbé. Qu'on mette sa tête à prix. Maître Enfant Gbedi, on vient même de doubler la mise. On vient de doubler la mise. On est passé de 2 millions d'euros à 4 millions. Et en plus, la demande, parce qu'on ne s'est pas levé pour le faire, hein. La demande vient du sein du gouvernement. La demande vient de leur propre camp. Parce que nous aussi, on a des gens qui nous apprécient. Parce qu'il y a beaucoup, il y a la majorité dans la minorité pieuse là, qui en ont aussi marre de voir toujours la tête de Faure Gnassingbé toujours. Hein? Donc à bientôt. Hein? Milakpo, 4 millions d'euros. Miatɔ miabui miakpɔ nenea. Ame ke, eh, ame ke xɔ gawa zi ɖeka. Tigbe, eya be famille à l'aise Bordeaux. À l'aise Bordeaux, kpɔtɛ kpɔtɛ. Donc, le prix de la tête de Faure Gnassingbé est passé de 2 millions d'euros à 4 millions d'euros. Ouais. Celui ou celle qui fera partir Faure Gnassingbé, hein, qui nous aidera à faire partir Faure Gnassingbé, aura les 4 millions d'euros. Ndemi be a joué Rakai Kudomia. Il avait légalisé miliciens. Ame ou Togovio, ou amo dare Togbame, les assassins. Fifia mi va trop. Hein? Mi avons tout fait. Et gars, comme ils sont tout fait là-haut. L'argent du contribuable. Impôt kamo le toit. Mi sont le tout fait là mo ko le ou Togovio. C'est ça. Saleté quoi de la. Ne soyez pas choqués, hein. Faure Gnassingbé est capable de nommer Achikangoro ministre de la jeunesse. Parce que Donadine, saleté Donadine, nous pourri pourri Donadine. Ministre de la jeunesse, Achikangoro, Monsieur Pendrou. Nkeo, Nwochan, over do uni ba une. 16 ans. Comme ça, 16 ans vie, ba ou so donné. Mais quoi, grand mais campagne be grand mais. O do 16 ans be t-shirt. Et de mba lolo, ebe taille mou lolo. O be 16 ans vie to le vie be la ouais. Ifia do ento toro gome. Do uni toreji. Comme ça, va compenser vire. Ne image abaté jo. Voilà, ne image à grand pas grand. Et on. Ne juge DCPJ va miagbo. Ne mi l'avait lé amo la home. Et wa mi sen ne ame ɖe fi gbɔ alo ame ɖe fi koklo ame abe ƒu du le woba sikangoro wa e ɔhɔnvi sekunɔ be ŋɖe da ɖe funa mi ƒu du va le o lo parce que en campagne ne unir parce que a sikangoro en campagne ne unir a mu le inquiété o o DCPJ ba amegã le funa ne viwo ya ɖe enyi nyɔnuvi aɖe ne srɔ̃ enyi nyɔnuvi aɖe skrik fi ke mia mi la kpɔ amewo la torturer amea funo kpɔ na mi le alo skrik ba amewo hein fi ke wo la torturer amea funo kpɔ na skrik tɔ le wɔn mi ɖo la va interpeller Ashikangoroa mi la va interpeller Ashikangoro kaba kaba ŋutɔ. Ashikangoro à sa place, c'est en prison. La place d'Ashikangoro, c'est en prison. Ne ba no funu. Parce que nous avons apporté les jeunesses. Nous avons apporté les peintres. 2 S barré, 4, 5 barré. Hein? 2 S, et un cœur, sur le fion population. Hein? À Chikangorobe, place à prison, Belé. DCPJ, Skrik. Il y avait s'occuper de Kawacha. Vankpobe Mingawe. Parce que be en campagne, na mi va yalo. Saleté au dédé. Saleté, be saleté au dédé. Et nous, en toi, je vous ai dit, Skrik là-bas doit être nettoyé au cachère. DCPJ nettoyé au cachère. Gouvernement ŋutɔ keke me ŋfɔ nya sigbe keke dua te nettoyer wo cachet nde kpekpe edua ŋutɔ ɖo la gbẽ keke quoi. Wo la gbẽ woatrɔ tu keke. No le gblẽ na mi ami la buna ba dze ya. Tant que ba mo gba le funa nde kpe ŋutɔ mi dza si changer. Mi le kpɔ nuwo keke lo. Mi le kpɔ nuwo keke. Oh, DCPJ alo sɔdzawo koe la be ŋkpɔ enuɔ. Et moi je plains la fille. Ebe ŋkpɔ nzi na nya. Nyɔnuviwo ko le lɔa me. Nyɔnuviwo ko le lɔa me. Mi le be ɖe mia ɖokui lo. Mi le be ɖe mia ɖokui. Ashikangoro. Hein? Ashikangoro. Ye miatsa mi kpɔ. Hein? Yo gbɔ miave dɔn. Ne mi be Togoa, ne mi Togoa ŋutɔ va nyi désordre be nuwoa. Ashikangoro tsã. Chose wa tsã. Poubelle wa tsã. Va le mlɔ nu dzi. Hein? Poubelle. Etsa mlɔ nyɔnu dzi. Hein? Enu ke na nyɔnu ɖewo gblɔna bena evo gã nɔ ame sia ame mu ame. Enu ke wogblɔna ya lo. Evo gã nɔ ame sia ame nye ame mɔmɔ lo. Ashikangoro. Omlɔ nyɔnu dzia. Omte wɔ 4 aller retour tsɔ. Omte wɔ 4 aller retour. Olo mu ame si lapin nene. Omte wɔ 4 aller retour. Omu wɔ préliminaire tsɔ. Alo préliminaire mle lo ame. On caresse, eɖo tsɔ caresse mle o. Entrée direct. Hop. Evɔ oɖo me. Kpɔ mɔ fɔra. Oyɔ tan le kaka dɔme kpɔ kan da lɔme. O kan da lɔme. Desordre ke wɔ ba. O kan da lɔme kpɔ atu tan gã ɖe ɖa lɔme kpɔ vɔ. Sisi ɖa gbɔti kpɔ ale. En avant la musique. Etan gã wɔ tua, on te wɔ 4 aller retour tsɔ. Etan wa. Eh, eɖe fu lo. Etan gã wa, on te wɔ 4 aller retour. Etan goro, ashikan goro, etan goro, ashikan goro. Ah! Puis oui, on a des freestyle to, etan goro, ashikan goro, etan goro. Etan wa no pesé etan wa, kpɛnkpɛn me la nɔ si ŋutɔ. Hein? Etan wa no pesé a, kpɛnkpɛn me la nɔ si ŋutɔ. Egam la si o tsɔ après lubrifiant. Infection ɖeɖe. Nyɔnuvia, va yi lo, va dzi Ghana va wɔ analyse ɖeka. Hépatite la le o ya kpɔe. Manye, manye. Eh, ne manye mle o hépatite B la le o ya kpɔe. Ame mle klɔ nu me wa. Ame fosu me ƒo ɖi na. Nya gbededɔ tsã bo nɔ lo. Agbedewo fosu me ƒona ɖi nɔ. Vɔ asikangoro wa. Munyi sigbe enia ɖokɔ la ma agbededɔ be wɔna tsã vɔa fosu me ƒo ɖi. Mia nyɔnuwo tsã vraiment. Miabe lɔ zizi nam le lo ametɔ lo. Womakpɔ ame ke la te mlɔ dzi o tsã. Ame le ɖu dekudesi sans viande. Do evi tsã gbalo gbalo mle mo. Wonɛ ɖe anyigba le ɖui. Anyigba le ɖui le. Sans caresse. Aklamidzi ande kpekpe edɔ ɖe kpekpe ya le le fun ya kpoe. Edɔ ɖe kpekpe edza le nyɔnuvia. Nyɔnuvi wa ɖo la vɛ wɔ analyse ya kpoe. O ɖo la vɛ wɔ analyse. Et en plus allez, franchement, o nyɔnuvi wa on mérite ashikangoro quoi. Enfin, ashikangoro mérite o. O kɔsɔ wa ashikangoro. O kɔsɔ wi. O se gɔmea, o kɔsɔ wi. Edza gblẽ dome nɔ kpo gbalo. Edza gblẽ dome nɔ. O se gɔmea, ale bene ɖoko. O se. Ale bene ɖoko propre. Ok, yatɔ. Nya ŋkpa ɖokpo ma to na mi be ɖa ŋfɔ na mi nyuie ɖe. Kadzuwo ya mi gba se ape ŋkɔ nyo. Je vais très bien. Ŋfɔ na mi et j'espère be miatsa mi fɔ na mi nyuie ɖe. Ah. J'espère miata mi fɔna miɔ ɖe. Ŋse nyɔnuvi ɖewo gɔme be yewoa yewom dina. Asikango ɖoa wodo ŋukpe míawo evogãtɔwo ŋutɔ. Wodo ŋukpe míawo vogãtɔwo. Enua nyɔnuvi ɖewo gblɔna bena yewo préféré na vovutukui parce que vovutukuitɔwo be womɔna mi nyuie ɖe wodona tsankpetɔ vogãtɔ kpɔ ŋkɔ vɛ wɔ le fi ma wodo ŋukpe mi ŋutɔ. Wodo ŋukpe mi ŋutɔ. Ɛdɛ gɔme. Wodo ŋukpe mi ŋutɔ. Ɖevi vi fɛn wa. Wodza klẽ ɖevie. Wodza klẽ ɖevia ŋutɔ ye. Wodza do abie ŋuti kpetɔ ke. Wotsã wò ɖevi wa. Ko woɖe nua gã wa to le tsitsi ta ɖe ŋuti ma ƒu dzudzo. Womlɔ anyi kanye nene be axɔe. Ko woɖe nu gã wa to ma ƒu dzu to le amea gɔme. Womlɔ anyi ke ata ɖe dzi. Ya, ok, ya ma te ona, ya ma sɔ garo la avec analyse. Très important. Bonjour, grand frère, boss, force de l'armée. Togo VPC, comment tu vas? C'est Aïcha. Ah, njolo bio me mekae ma. Aisha de ma. Togo VPC, c'est moi, Oui. Aïcha. Comment tu vas? Ça va et toi? Merci pour le travail bien fait. Tu sais qu'aujourd'hui, j'étais en live sur mon compte Justice pour... je suis pour Togo et puis Yaira est venu m'insulter, chienne. Tu l'as pas bloqué? Non, pas encore. Je veux qu'elle revienne. J'ai pas peur d'elle pour la bloquer, mais je pense que j'ai droit à la réponse. J'ai droit à la répondre ici. Ah. Si tu me le permets. Ah, tu es... Oh, feu vert. Insulte-la bien comme il faut. Si tu me le permets. Ouais. Tu vois, souvent je travaille. Mais laisse-moi te dire que, tu sais, Yaya, c'est une voleuse. Wait, what? C'est vrai? Oh! Moi, je Tu ne sais, connais pas. Yaya est sorti avec le chauffeur de Faure Gnassingbé. Oh mon Dieu. Le chauffeur de Faure Gnassingbé qui s'appelle Napo. D'accord? Et un jour, Napo l'a ramené chez lui. Et Yaya, quand ils ont fini de coucher ensemble, Yaya a pris un verre de jus et il a mis, comment ça s'appelle? Du somnifère dedans. Tu m'entends? Oui, je t'écoute très bien. Ouais. Je me suis Elle a mis du somnifère dans la boisson de Napo. Napo s'est endormi. Et quand Napo était bien endormi, bien dans son sommeil, c'est là où Yaya a sorti le chéquier de Napo. Elle a mis le montant qu'elle voulait tranquillement dessus sur le chèque. Elle est partie à Aura, non, c'est pas Aura Bank. Comment s'appelle cette banque-là? Merde. Donc, Yaya, il y a Fiafi, il va le yonya Oh, de chienne. Fiafi, ben, là. Oh, Fiafi, Oh, il y a Fiafi, il va le yonya C'est chienne une en voleuse. Tissima. C'est une voleuse. Ouais, elle a marqué, oh, elle met 2000. Ecobank, merci beaucoup. Ecobank, elle est partie à Ecobank. Elle a encaissé ça. Elle a bien planifié ça avec le frère de Napo. Parce que quand tu veux encaisser un chèque, on appelle le propriétaire du chèque. On a appelé le Napo. Bien avant qu'on appelle Napo, Yaira a fait transférer l'appel de Napo sur le téléphone du frère de Napo. Wow. Donc quand ils ont appelé sur le téléphone, c'est le frère de Napo qui a décroché. Et ils ont bien organisé ça avec son frère. Bon, la banque pose quelle question? Oui, c'est vous, telle personne, tel monsieur, c'est vous qui avez fait le chèque de 2 millions, tel montant et tout ça. Lui, il a dit oui. Et c'est là où ils ont encaissé, et c'est là où elle a encaissé le chèque de Napo. Et quand Napo s'est levé, il a constaté que 2 millions étaient disparus sur son compte. Il a tout de suite su que c'est elle qui a manigancé ce coup-là. Et quand Napo avait voulu l'attraper, elle a fui pour réfugier en Côte d'Ivoire. Demande à Yaya quand est-ce qu'elle est partie en Côte d'Ivoire. Pourquoi elle est partie? Exactement. C'est une Je ne l'ai voleuse. pas bloquée. Je ne l'ai pas bloquée. Elle est venue dans mon truc. Elle dit, c'est qui cette chienne? Elle sort d'où? Je voulais la dire que d'abord, c'est parce qu'elle, elle est chienne qu'elle pense que moi, je suis chienne. Moi, je suis sur TikTok. Tout le monde me connaît. Les gens me connaissent. Et je ne suis pas une chienne. Et d'où je viens, Je suis le résultat de ce système qui refuse de partir. Je suis le résultat de ce système qui ont agacé nos parents, nos arrière-parents, nos ancêtres. Je suis le résultat de, et je suis une activiste qui est membre, faut qu'elle écoute, hein, de M66, et si elle s'hasarde, que ça soit sur M66, ou que ça soit sur Zaga, que ça soit que Roméo, qui, n'importe qui, n'importe quel activiste, elle mourra sur sa route. Et que moi, je ne suis pas comme elle. Comme elle est une voleuse, je ne vais même pas perdre mon temps pour parler sur elle. Je voulais juste lui dire. Oh, Fiam Fibeni là. Oh, tu sais ce qu'elle fait? Je vous ai dit que be Eabe Douare, c'est qu'elle a des petits contrats de femmes de ménage dans le bureau de Unir. Et aussi, elle a des contrats pour quand Unir veut faire, comment ça s'appelle, une fête, elle va juste décorer l'endroit. Voilà. Et on tout a fait. On tout a fait. On est là, oh, il y a une entreprise de nettoyage. Elle va nettoyer Oh, le bureau, mais je vois clic, maintenant. DCP, je bureau, mais. Donc, c'est pour des miettes, tu abandonnes ton peuple. Pour Eh, des oh, miettes, on est pour là. ton ventre, tu abandonnes le peuple qui t'a. C'est-à-dire que où est tes parents? Où sont tes parents, Yaya? Où Qui ne la où est connaît ton pas. père et ta mère? Oh, et en plus, allez, attends. Avant que elle-même, elle nettoie pas le bureau, hein. Elle a des employés que même elle a du mal à payer. D'accord? Et avant que les employés ne rentrent dans le bureau pour aller nettoyer, Yaya même rentre d'abord dans le bureau avec le chef et passe sous le bureau. Après avoir pompé, pompé, pompé le chef, c'est là où elle sort du bureau et il dit aux employés d'aller nettoyer. C'est ça. Ok, je vais plus perdre mon temps Je sur la elle. connais depuis. C'est une Je ne veux pompeuse. plus perdre mon Oh, temps sur elle, elle. je C'est suis que heureux. je veux la C'est une garante suceuse de que bite. ça soit la première fois et la dernière fois qu'elle ose venir dans mes lives. Parce que moi, je ne fais pas de clash et je ne me montre pas comme ça à 30. Mais moi, si tu veux, nous, on les dit là, il faut demander et tu peux chercher. Nous, on les dit à Djiare. Ma non, propre. OK? Et sans peur ni rien. Si j'ai pas peur de parler dans les histoires sociopolitiques du Togo, donc, Mounio là, c'est pas toi qui vas venir m'intimider, quoi. C'est combien? Donc, ne t'hasarde jamais, plus jamais, à te montrer dans mes lives. Mais si tu es femme et que tu as la capacité intellectuelle pour discuter, on peut discuter ensemble. Tu peux venir sur mon live pour que je te pose quelques questions et pour que je te diagnose pourquoi tu es devenu tel que tu es. Peut-être que je peux te soigner. Thank you, VPC, for all the work you do. Merci Ok, beaucoup. Thank you so much. Ah, thank you so much. Donc, ah, ok, Richard. Donc, ah, attends, sinon, il y a et tu as les 10 places, les unis, mais voilà, les pas. Les pas, oh le moins, oh le moins, kaka chauffeur de fond, il y a si bien napo, et va le moins. Donc, ah, et tu as un désordre, hein, que là, hein. Et va les 10 gagner, mais. Ken gbɔ yi eni a Togo kotɔ eva le dzi gɔn me ken va yi Benin eva le dzi gɔn me na kotɔ le fún. Ɛ yayra no are ma va na yi ɖe ape nu wa ŋutɔ ŋuti dossier wa ŋutɔ dzi kotɔwo ɖe ke o va tona kudo ame srɔ̃wo ye nyɔnu ame eve wɔn va le ƒo nyuie ɖea, je vais revenir là-dessus. Ɛ o se gɔme ma va gblɔ nyɔ ŋutɔ keke ɛ ɖo ko ƒo nɔ nyɔnu ame eve wɔn bɔ ɖe ŋuti o ƒo nyuie ɖe ɖo ŋkue pɛ mi ɖo ŋku be Père Dieu gblɔ nya le fi ya lo. Mi ɖo ŋku Père Dieu gblɔ nya le fi ye. Hein. Père Dieu a dzesi yayra nyo ɖe. Yayra tsa yaya am dzesi Père Dieu a o dzesi ye. Yayra ame sɔn kpo be tona ko o le o ƒo ya ɖe. O do abi ŋuti ŋutɔ propre nyo ɖe. Va ŋutsu kpo lo. Egba le tokui, egba le tokui ame. Yayra ŋutɔ ɖeka magblɔ na mia. Au fait, Yayra, elle a tellement un sale caractère que be ŋute nana yi kudo nusu. Ŋɖo caractère barabara nyɔnu akpali gã be nyi. Donc ŋute nɔna suhu. C'est pour ça qu'elle est seule. Elle a deux enfants de pères différents. Ŋutsuvi ɖeka, nyɔnuvi ɖeka. Deux enfants de pères différents. Nyɔnu nu sɔ sɔ ɖeviwo sɔ ke. Nu sɔ sɔ ɖeviwo sɔ ke. Wobe wo le dzi wobe garde, tu peux garder. Kpɔtɛ kpɔtɛ alo tutu gbãtɔ ya edzi ne ministre ɖe be dzi ministre sɔ ɖevia sɔ ke be ministre ŋutɔ ya zi ɖeka alo zi eve kpɔ be kpɔ ɖevia kpɔ. Ministre wɔm dzi nɔ lo ministre ŋutɔ eƒuna dzo vɛ ke na ta le funu wodo fu nɛ ye be la gblɔ be ya ele dzi pension alimentaire, pension alimentaire. Donc. Ewa yayra mo ŋuti va ɖo vɔa mo atɔ ava ɖo me. Tɔ ava ɖo me. Mi nɔ attention le lɔa me. Ɖeviwo, nyɔnuviwo, mi nɔ attention le lɔa me. Parce que ke gbɔ asi kangoɖotɔ la toa enia wobe sɔdza Amerika be sɔdza Togolais, Amerika be sɔdza ame 2 wole dzɔga sɔ le kpɔ atame le lome. Mia ɖe mia ame 2a sɔ Amerika be sɔdza ame 2 wole dzɔga Amerika dzɔ wobe Amerika dzɔ 2000, non, 25 500. Amerika va compléter, Amerika va compléter ku 30 35 000 nde va compléter. Donc ah, fia woame 2 wole bi atame. Amerika va ŋlɔ ɖo ɖa be: "Bébé, s'il te plaît, descends un peu la caméra, descends un peu la caméra." Eh, Amerika be sɔdzɔ enu wa ŋuti ye mi ɖo ŋku e nyɔnuviwo ko le lomea mi ŋgbanɔ au grand ame mi ŋgba to ko Amerika be sɔdza ɖe ko parce que le nu ya be enyia mi ɖo ŋku Kezia nyɔnuvi ɖe tɔ Kezia Amerika be sɔdza ɖe to ne bena: "Bébé, s'il te plaît, j'ai envie de toi que tɔ, je veux voir le bout." Ye Kezia tsã sɔ bu asɔ fiɛ Amerika be sɔdza wa mi ɖo ŋku ne Amerika be sɔdza wa sɔ ɖo ɖea mi ɖo ŋku Kezia be histoire le fia ne no sɔ ɖo ɖe 20K. Merci beaucoup, le duc. Duc. Vous imaginez, Amérique avec ça, Gano Washington, Adje, 20K, 20 000. Amérique avec ça, ok. O le joga. Jokpe, jokpe. Tontine, yo le jo. Asokpa tame. Tontine. Fifia, le pire, c'est que esprit. Tole, tole yame, tole yame. La lutte d'abord. Bon, bientôt, mjo le miagbo. Hein? Amérique avec ça, la lutte d'abord. Bientôt. Esprit de gbere abe awado la maintenant. Njo. Njo. Bon. Njo le miagbo lo, bientôt. Miana isesere. Em ke nglobe mtole doko nye me vire. Ntole doko nye me vire. Apo ajuruvi. Ntole doko nye me va le ogbere. Merci Charlie Atta. Ah, nye gba gblɔ nyawo kpɔ. Ewe ŋgba to le ɖoko nye me. Normalement mi be luita mi ɖo la no po kado no ŋɖo la gblɔ nya ɖe kpo. Ŋgba to le ɖoko nye me wa lo. Putain. Eh. Ŋɖo la do eh ena. Eh ma oh ma wo ya ɖo chance ŋutɔ yi ma blo ɖe. Ma trɔ dzɔ le xɔa me. Voilà, ça m'a fait du bien. On va le gɛdɛ vi ɖe kotɔ, ça m'a fait du bien parce que ele pesé ɖe dzinye ŋutɔ. Ele pesé ɖe dzinye. Nga le gɛdɛ vi ɖe. Oh, Ajurubi, Ajurubi, Ajurubi. Les bons bentola. Miasɔgbe le septembre ya me. Septembre ya mea, date ɖe gbagbana. Date gbagbana. Donc miasɔgbe da ɖe. Les nanas gentola, mais tu mens trop. Ajurubi, défenseur des droits de l'homme. Eh. Evɔ ɖe vɔ ambena ɖe. Nyisɔ ava le butame kaka be ke gbe ɖe ŋgba etsi be Jean mi ŋgba ɖe ɖamu be dossier to le lua me koetɔwoa o vo ŋutɔ lo o vo ŋutɔ lo etsi be dossier ŋgba le nɔ ŋgba le to le lua me koetɔwoa mo vo le lua me koetɔwoa mo le bien. Miatɔ t-shirt a ame ko keke mpose t-shirt a ɖo ɖa amewo gbogbotɔa woxɔ abe t-shirt vɔ. Et merci beaucoup pour la confiance. Merci Nami. J'espère que t-shirt ɔjɔ dzi na mi. J'espère que t-shirt ɔjɔ dzi na mi. Ame kawo le fie woxɔ t-shirt ɔ? Ame kawo le fie woxɔ t-shirt ɔ? Parle de GoFundMe, eh, GoFundMe, ah. GoFundMe, ah. Gbana, oh, Carl vient monter. Carl, Carl, oh. Carl n'est pas dans les demandes. Nous les demandons. Carl me les demande. Ame ko le di t-shirt a. Ngblẽ na mi, mi nya numéro a ke dzi mi la commande le t-shirt a dzi vevɔ. T-shirt a 25 $ be nyi. Shipping a no l'Amérique à 12 $ eh. Bientôt a mle dzi eni ya tsã. Mle dzi ameko. Souvent Américain wɔna nua na mi souvent. Américain wɔna nua na mi souvent. Mi le dzi be M66 be tricot a mi dzi mia mɛ le loa me. Mi dzi mia commande le usine a kpoa. Mia mɛ le loa me ŋutɔ ba nɔ propre le loa me. Donc ame kewo dzi la wɔ dɔn be enuwɔ kekea. Na me le dzi be a contribuer mia dɔn si be 100 voire 200. 200 t-shirt. Mia mɛ na mo. Mia mɛ na mo le loa me keke. Hein. Et voilà gbɔnɔ teme nɔ nyuie ɖe. Canada, oui. No dzi be a commande ame ɖe be je veux un. Pour l'instant ŋkpɔ va Lomé o. Vɔ Lometɔwoa mi le dzi be miava mɛ na mi. Mi le dzi miasɔ wɔ cadeau na mi. Ne mi lancer date de manifestation ɖea, ne mi toa mi la sɔe na mi. Cadeau, miamba cadeau na mi. On va attraper les gens encore. Donc, edu ɖe mea, on ɖo droit. La gba do t-shirt ke dzro. Ah, encore on le la me ko le do Nike. Encore on le la me ko le do Adidas o. Ame ɖewo ɖo droit do Uni. O ma le o. Encore M6 aɖewo no do M6 be t-shirt o kpa o kpa kpatsa ɖe dzime ya. M6 a kpa kpatsa ɖe dzime va le. Mi la do la gba do ke. Aha, ma mi la wɔ nyɔnuwo tɔ. Mi asɔ ɖo ɖa Madame Nyakade e la doe. Ne woale miakpɔ. Hein? Madame Nyakado, elle a porté miabe t-shirt à M66. No va aller miagbo. Ekole wa dia. Ekole wa dia. Mbe mi ngba no vɔn ne nu o. Mi ngba no vɔn. Ne mi le nu e jona dzi no bo le vɔn o. DCPJ ŋutɔ tsã ma posté ɖo ɖɔ. Script ma posté M66 ɖo la mi. Hein? Parce que miatsa le funu, vous êtes victime du système. Mia sɔdzawo vero ko le funu, ko biona nous le mɔ me ko tɔ mia sɔdzawo, on peut considérer que vous aussi vous êtes des victimes. Va mia le bene mia roko, mi ya posté t-shirt a ɖo ɖa mi M66. Sɔdzawo keke kele script akudo DCPJ a, no a mia ŋlɔ nu nam, mi ɖo ape numéro nye, mia ŋlɔ nu nam, mia sɔ mia be taille ɖo ɖam. Ne ma posté ɖo ɖa mi. Bande de vauriens. Ma posté t-shirt ɖo ɖa mi. Connard. Défenseur des dossiers punis partis sur les chaînes internationales. Question, est-ce que vous reconnaissez les miliciens qui terrorisent? Oui. Oh, Taprévi, bonsoir. Ouais, bonsoir. Lekema, eh bébé donc. Dogwe. Ah, bon, erreur est moi, là. Tapez moi. M'posté no ɖo ɖa kpɔ photo a. Posté le dama. Ah, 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 pas quoi. Eh, m'de photo a ɖo ɖa m'posté ɖo ɖa. Ok, merci beaucoup. Merci na pe soutien wa. Ah, kpeno to bo hulo. Yo. Yo, Merci. bye bye. Eh. Le peuple là. Eh, nia qui va porter à Lomé. Tu no tena ko amola deux, amoja deux t-shirt toi le Lomé. Oh, on Anna, Anna, on peut commander t-shirt là. Anna, toi, je commence à vraiment douter de toi, hein. Est-ce que tu soutiens ce mouvement? Est-ce que tu soutiens le mouvement? Je commence vraiment à douter de toi. Est-ce que tu soutiens? 25 $, oui. 25 $. Bah, mana numéro 1. Mana mi, numéro 1. Ah, Amérique, bah, on a fini, j'ai reçu. Et ouais. Hein? Ah, mais ça, ouais. Ne mi gbe commande quoi nous ke quoi le jo. Mais que Boss Ndekungalo Konya. va dire que t-shirt arrêt. Ne no le Je jo. suis au milieu. Non, non, non. Mais ton copain mayo le nya sim le sa nya te seruda. Eh, 25 $, eh, 25 $. Ah, ok, Togo mayo ya mapi. Eh, Togo mayo le 25 $. Eh, Ma soro eh, ma shipping o à 12. zel duro. Eh, ouais, roda fie me nu me kpo. Tata de ni so eva monter le fie be et le dira don 500 $ ne mi ate o commande ne t-shirt mi ame roda Lomé. Tata, ok, va monter le fie ni so. Ma ve di apenko kaka nyem lon na désordre o. Nyem lon na désordre o. Va gblɔ na me fie be 500 dollars be numéro ya di Zelle, wɔ wɔna Zelle a. Mbe quoi? Kemgbe ti la eva kpɔ aussi bien. Ah, je paye deux. Un pour moi, un pour Anna. Ah, ok, merci Bobo Sili. Eh, Bobo Sili. Ngbara mana mi numéro a mi anglo na. Ah, Bobo Sili, on a numéro nye. Anna, o ple ɖeka nɔ lo. Donc, ah, aso apa adresse waro ama poster do. Eh, Bobo Sili to anglo nam. Aso adresse waro nam. Wa ma poster do. Donc, ah, elle va 75 $. Hein. Parce que ame ve t-shirt ame ve elle va 50 $, shipping à 24 $. Et le caleçon de Bodjona. Des manifestations à Djolovi, répond, je n'ai jamais vu de miliciens au Togo. Ngbana, ame ɖe be ya ple 3.